To, kardom. Pini aphrangsi neli laso video kabonai nangkok alamthe si nanglitum aphan chethan ponpo. Neli kenangsot video kabonai nangkok alamthe ke lapu henlo. Neli APHLC along klembangphu, Duarbagori constituency along CC along neli publicity secretary. Lapen neli malomso election aphrang apor ahut neli BJP along kachepa-okdunphu alamthe aphuthaksi neli malomso laso video bonailo. Neli press meet doji pulo seta kecham keche arve rijang pen amatsi media atum aphan ta chohang apor avelo, lasi laso video hoi pensi nanglitum aphan Karbi Anglong arat aphan pachinilo lapen APHLC along klembangphu atum do-an aphan ta neli laso video hoi pensi chepachinilo. Lasi ahokpet abangke neli methang APHLC aparty kedobom nening kangsam ason thot pu abangke neli long athai avelo. Lasi neli BJP along dun pusitame akenangsot abangke kedun-i alamthe abangke lapu helo. Methang amonit nelitum klemrappet abangphu bangphi atum hadak BJP along kedodun do, lasi halatum pen chingki chingvai amatsi malomso apor neli halatum pen chingki chethan thu longra methang party along chevan-etji aphan kabor-i pensi neli malomso ni phovet apor seta BJP along kedodun chot. Lasi ahokpet abangke neli APHLC alongsi cheklem thipji. Kevangjilang arni seta nelitum non dak pusitame remdet seta neli ke APHLC alongsi chedo thotji. Lapen methang arpu cheklem thu pamepo. Lasi kadokave nelitum Duarbagori along lapen Socheng Dhenta along setame non Howraghat LAC puriloklo, nelitum Howraghat along setame sar atum aphan ta neli aphrang pen laso alam chepachinilo seta puthot pini penap ke result lo apotsi result je angkosi neli laso alam clear si pinangji apotsi pini penap abangke result lo, lasi penap jongsi kopai keme ilitum aparty haithudet pulotangte lake kurvangthu, lake ning arongpik alamlo. Lasi keklem kedam ta ansose ning arong pensi klem pon nangpo lapen neli laso video hoi pen kepachinithu alam abangke lapulo. Ilitum APHLC along pen kekat tang atum mate kopine kesung kopine keboi kedokok ajoine pen BJP along kachepa-okdun tang kedo atum an setame ning chirui do thura, ilitum puthot APHLC along vang pensi ilitum kadokave atum ta ilitum kam klemrappet nang pusi neli alanglitum aphan an kadokave aphan ta choningri. Kedun atum setame kejok aphan kejokje pu angse si keningjelo neli along pusitame. Seta arlo pen keklemdun abangke ilitum laso party si kedo, laso party si kedo pusita ilitum ke mo haidet aphi si la neli ta hapusi kejoklo ke pu abang kalidet nangji. Lasi ahok ahakpet ilitum abangke keklemji pulotangte bang aphan phere repin, therak repin pensi emethang aparty aphan ko-ansi angsong kepon thekji ma, lapen ko-ansi ilitum kam rat aphan keklem pon thekji ma abangke ilitum abang chematha pame nangji. Lasi anuttin aphan ta choningrilo, non kedamtang atum an setame laputhot neli son thakthak nanglitum seta press meet kedoji aphansi choningrilo. Press meet mate press meet dodedet pusitame nanglitum nangli methang video chabanaisi ilitum ITCR atum aphan chipira, labangso alam apot ilitum aparty aphan pachini nangji lapen pachethang nangpo. Lasi Karbi Anglong arat atum ning bi nangne, ning oi nangne, ning duk nangne, lasi neli ahin pen kepachiniji alam abang lapulo. Lasi nelitum an setame dak Duarbagori along non neli pen danglok, neli pen aphrang kedam tang atum an setame aning ke ilitum along si do-et, alanglitum ilitum aparty aphansi jokvekji, lapen BJP atum kipi atangka pensi ilitum amonit aphan cherap chetu pon bomlo puta neli birta longlo, lapen neli puta alanglitum aphan thekdun longlo laso alam abangke. Lasi ning duk nangne, ning oi nangne, halatum an setame ilitum along si dolang, lasi dolang atum abangke lasi chevang thura neli son thakthak mane video chebanai pensi alanglitum ta chevang thu-et non pu abangsi neli kamathalo, kachoningrilo. Lasi kedamtang ason arni ke-ong ong, kedamtang ilitum keklem ason thakthaksi laso keklem pon thu ansose ke jakong kipi ponji, ansose ilitum along rat kepachetoji aphan ilitum jongsi methang ardi chipi ponpe pulotangte ilitum along ke monit ilitum along pen dambom asonsi dokokji labangke. Lasi kadokave ilitum CC along klemrappet atum an pusitame lapen LA along keklemrappet atum an pusitame methang amonit aphan abangke kachinghon pon, kachingki pon, kachethang pon, mai meeting pon, kachethan kachimum pon abang akenangsot. Neli kedamtang ahut ta neli ke lapu, neli dojong avejong pusitame neli rat aphan abangke tengne ponpe, komatsi kedunji, komatsi kedun, kopi akam, konat adim koson adim ma, dorde phuphe neli barat bareng ponbomlo alanglitum aphan, lasi alangtum ta aning arong, lasi puthot neli non ako penapdik pen setame, 5 tarik pen setame puthot ilitum result longdet pen setame ilitum keklem thurapet kedam thurapetji aphansi neli kadokave CC along keklem lapen PS along secretary lapen president atum do-an lapen members do-an atum setame nanglitum aphan neli la ajat pen seta election badet la result penap result pidetlo penangte hai rem pen setame ilitum neli ahin pen kamatha ta dolo, ilitum kadokave la Duarbagori constituency along. Mate ilitum lapu Dolamara apart anatum atum abang setame ilitum an esan rem hai seta ilitum abang an esan chopon raproi nang, neli setame un an un barat ponpo, lasi kadokave puthot chingki chethan thu nang, laso achatai along pen neli lasi kepachinilo adunthu lapen kepachinilo adunthu alamthe abangke puthot rui thulem det nang naklo jo, lasi ilitum along kedo keklem kedamtang atum an, BJP along chepa-ongdungtang atum an seta la non election result klangdetlo putangte hai rem pen setame ilitum along kachevang-etji aphansi choningrilo, athe ilitum jat pen seta ilitum longni abangke ilitum ta APHLC atum ta haidunpo, la haidundetlo putangte ilitum ta kam keklem mesenji, athe council election ke moneng amalo, lasi hala council election ahut ilitum APHLC pen ongdung anghoi kachepahaidunji aphansi kadokave ta bor-ipo nangpo pusi neli lamthe la-ansi kangtonlo, lasi choningri padulo, la-ansi kangtonkoklo, kardom.